بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bedri eshabların zikri daha önce geçmiştir. Onlarla alakalı olarak bazı konular beyan edemediydim. Bugün onunla alakalı olarak bazı şeylerden bahsedeceğim. Ondan sonra Bedri eshablarla ilgili bu verdiğim hutbelerin zinciri, bu beni beyan etmek istediğim bu tamamlanmış olacak. Hazreti Amir bin Rabiye radıyallahu anh konusunda yazılıdır. Babasının adı Rabiye bin Ka'b bin Malik bin Rabiye idi. Kendisinden bazı rivayetler dahi vardır. Abdullah bin Amir Rabiye kendi annesinden Hazreti Ümmü Abdullah Leyla binti Hasma'dan rivayet eder. O beyan ediyor ki biz Habeşistan'a doğru göç etmek üzereydik. Amir bin Rabiya bizim bir işimiz için başka bir yere gittiydi. Hazreti Ömer daha şirk durumundaydı. Oraya geldi ve benim önümde durdu. Ve biz ondan çok sıkıntı görmüştük. Hazreti Ömer radıyallahu anh bana dedi ki Ümmü Abdullah göç mü ediyorsun? Ben dedim ki evet, Allah adına yemin ediyorum. Biz Allah'ın toprağında gidiyoruz. Allah-u Teala bize kolaylık vermedikçe biz orada kalacağız. Siz bize çok sıkıntı verdiniz ve çok sert davrandınız bize karşı. Bunun üzerine Hazreti Ömer ona dedi ki Allah senin koruyucun olsun. O diyor ki ben o gün Hazreti Ömer'in sesinde bir incelik gördüm. Daha önce görmemiştim. Ondan sonra Hazreti Ömer oradan gitti. Ve bizim göç etmemiz kendisini üzdüydü. Diyor ki bu arada Hazreti Amir işini yaptıktan sonra geri döndü. Ben ona dedim ki ey Ebu Abdullah, Amir ve onun ağlayışını ve sıkıntısını gördün mü? Hazreti Amir dedi ki sen onun Müslüman olmasını mı bekliyorsun? Ben dedim ki evet. Hazreti Amir dedi ki Hazreti Ömer Müslüman olamaz. Bir eşek Müslüman olabilir ama Hazreti Ömer değil. Diyor ki ümitsizlik yüzünden böyle söyledi. Hazreti Ömer İslamiyet'e muhalif ve ona karşı sert davrandığından dolayı böyle söyledi. Hazreti Abdullah bin Amir bin Rabia babasından rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Seriya Nakhla, Seriya Abdullah bin Cahaş bile denilir ona. Bedir'den önceki bir gaziyenin adıdır. Bizi oraya gönderdi. Ve bizimle birlikte Hazreti Amr bin Surake bile vardı. Ve uzun boylu idi. Çok aç kaldı ve yumuldu. Ve bizimle yürüyemedi ve düştü. Açlık bu durumdaydı. Biz bir taş parçasını alarak onun beline biz bağladık ve ondan sonra yürüdü bizimle beraber. Biz Arap kabilesinin yanına gittik. Onlar bize ziyafet yaptılar. Ondan sonra dedi ki ben diyordum ki insanın ayakları, bacakları onun
onu taşıyor. Fakat ben şimdi öğrendim ki hayır, midesi onu taşıyordur. Açlıktan dolayı insan yürüyemez. Hazreti Ebu Umame beyan eder, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde Hazreti Amir bin Rabiye ve Hazreti Sahal bin Huneyfe casusluk için gönderdi. 8 Hicri'de Zat-ı Salasil Savaşı'nda Hazreti Amir bin Rabia dahi vardı orada. Ve orada eline bir ok isabet etti ve kendisi yaralandı. Babası Hazreti Amir bin Rabia'da rivayet eder. Bir seferinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mezarın yanından geçti ve sordu, bu kimin mezarıdır? İnsanlar dediler ki filan kadının kabridir. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana niye haber vermediniz? Arz ettiler, siz uyuyordunuz. Biz uygun görmedik ki sizi uyandıralım. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, böyle yapmayınız. Cenazeler için beni çağırın. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada saflar yaptırdı ve onun cenaze namazını eda etti. Kabir başında. Abdullah bin Amir beyan eder. Onun babası Hazreti Amir bin Rabia beyan etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi bir savaşa gönderdiği zaman bizim elimizde azık yalnız hurmalar olurdu. Amir bizim aramızda onları bölüştürürdü ve yavaş yavaş birer hurmaya kadar düşerdik. Ondan sonra o da biterdi. Yolculukta bir hurma verilirdi insana. Hazreti Abdullah dedi ki ben dedim babam bir hurma yeterli değil, nasıl doyardınız? Dedi ki sevgili oğlum öyle deme. Çünkü onun önemi biz o zaman öğrendik. Ne zaman ki o bile olmazdı elimizde. Kim açlık içindeyse ona sorun. Bir hurmanın değeri nedir? Hazreti Ömer kendi hilafet devrinde Hayber bölgesinden Yahudileri çıkardı. O zaman Vadi-i Kura'nın tarlaları bazı insanlar arasına dağıttı. Amir bin Rabiye dahi onlar arasındaydı. Hazreti Ömer Cabiye teşrif buyurdu. Şam'ın bölgesindedir. Hazreti Amir kendisiyle birlikteydi. Hazreti Ömer'in bayrağı Hazreti Amir'in elindeydi. Aynı şekilde Hazreti Osman hacca gittiği zaman Hazreti Amir'i Medine'de kendi yerine amir olarak görevlendirdi. Hazreti Amir bin Rabia'nın vefatı konusunda ihtilaf vardı. Bazı kimselere göre Hazreti Osman'ın hilafet devrinde vefat etti. Bazı kimselere göre 32 Hicri'de vefat etti. Bazılara göre 33 Hicri'de öldü. Bazılara göre 36 ve bazılara göre 37 Hicri'de oldu. Allame İbni Asakir de 32 Hicri'nin rivayeti daha uygundur. Vefatı hakkında şöyle de beyan edilmiştir. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra evde kalırdı. İnsanlar haber alamadılar. Sonunda cenazesi evinden çıktı. Abdullah bin Amir, onun babası Amir bin Rabia'da rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında adamın birisi Banu Fuzara'nın bir kadından hakkı mihir ile nikah yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o nikahın caiz olduğunu söyledi. Çok az hak mihir verdi. O da caizdir. Abdullah bin Amir babası Hazreti Amir bin Rabia'dan rivayet eder. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü. Yolculukta kendi devesinin üzerinde nafile namaz kıldı. Sırtında nereye getiriyor idiyse ona doğru yüz tutardık. Yani yolculukta insan Kabe'ye değil de nereye kadar gidiyorsa binek ona doğru yüz tutması caizdir. Hazreti Amir bin Rabi'a ben eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte karanlık bir gecede beraber idim. Bir yerde indik. Adamın birisi taşlar topladı ve namaz için yer
yaptı ve biz orada namaz kıldık. Sabahleyin biz öğrendik ki bizim yüzümüz kıbleye doğru değildi. Başka onun tersi neydi? Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz ettik. Ya Resulallah, biz geceleyin kıbleye doğru değil de başka doğru yüz tutarak namaz kıldık. Bunun üzerine Allah-u Teala bu ayet indirdik. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَسَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ. Doğu ve batı Allah'ındır. Nereye doğru yüz çevirirseniz Allah-u Teala'yı orada bulursunuz. Yani eğer insan hatayla bir yüz başka tarafa tutarsa fark etmez. Hazreti Amir bin Rabi'a beyan eder ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bu da olabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu anlatmak için söylemiş olacak. Belki o zaman nazil olmuş, daha önce de nazil olmuş olabilir. Her neyse bu rivayet böyledir. Hazreti Amir bin Rabia beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim bana bir defa salavat okursa Allah-u Teala ona 10 defa selam indirir. Şimdi senin hakkındır. İster bana az salavat oku, ister çok oku. Başka bir rivayet vardır. Hazreti Amir bin Rabia beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim bana selamet duasını yaparsa aynı durumda iken melekler ona selamet gönderirler. Onun için kulun elindedir. İster fazla selam söylesin, ister az. Sonra Hazret Haram bin Milhan'ın zikri var şimdi. Hazret Haram bin Milhan hakkında Abdullah bin Abi Talha'dan rivayet edilmiştir. Hazreti Enes bana beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dayısı Hazret Haram bin Milhan'ı Ümmü Süleym'in kardeşiydi. 70 biniciyle birlikte gönderdi. Amir bin Tufel müşriklerin lideriydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e 3 şehirlerden birisini seçmesini söylediydi. Şehirdeki sizin olacak, köydekiler benim olacak. Yahut siz vefat ettikten sonra ben sizin halifeniz olacağım. Yahut ben 2000 insanla birlikte Gatfan'dan size saldıracağım. Amir Taun'a indi. Dedi ki bunun bir deve yakalandıydı. Taun vebasına yakalandıydı. Sonra bir at çağırdı ve onun üzerine oturdu. Onun sonucu hakkında daha önce beyan edilmiştir. Sonra rivayet şöyledir. Bu kabilenin zikri var. Hazreti Ümmü Süleym'in erkek kardeşi Hazreti Haram bin Milhan bir topal ve başka birisini kendisiyle birlikte bunu Amir'in yanına gitti. Haram ona her ikisine dedi ki siz yakında kalın, ben onun yanına gideyim. Eğer bana emniyet verirse siz gelin. Eğer beni öldürürlerse siz dostlarına giderek söyleyin. Hazreti Haram Amir'in yanına giderek dedi ki sen bana emniyet veriyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını sana vereyim diyerek söz söylemeye başladı. Kabile insanlar adamın birisine işaret ettiler. Bu arkasından geldi ve ona mızrak vurdu. Hazreti Haram radıyallahu anh yaralardan çıkan kan eline aldı ve kendi yüzüne dahi sürdü ve dedi ki Allahu Ekber fuztu ve Rabbil Kabe'te. Allahu Ekber. Kabe Rabbinin adına yemin olsun ben muradıma ulaştım. Sonra o vuranın arkasından yürüdü ve onu da öldürdü ve kabilenin hepsi öldürüldü. Bir topal dışında. O da dağa çıktıydı. Allah-u Teala bize lütfetti. Sonra onun zikri azkar durdu. Bizim kavmimize söyleyin ki biz kendi Rabbimiz ile ulaştık. O bizimle razı oldu ve bizi de razı etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 30 gün dua etti.
Lukman Banu Lahyan ve onun aleyhinde dua etti. Onlar Allah ve Resulüne isyan ettiydiler. Buhari'nin bir rivayetidir bu. Başka bir rivayette başka şekilde öldürüldüğü beyan edilmiştir. Başka bir rivayete göre bir aya kadar sabah namazında Bani Süleym'in iki kabilesi Riyol ve Zakvan aleyhinde dua etti. Hazreti Enes dedi ki Hanut'un bir kitabı vardı. Daha önce biz kunut yapmıyorduk. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh hafızların şehadetinin olayını beyan ederken diyor ki eshabların fedakarlığından bahsediyor. Biz tarih okumakla diyor ki öğreniyoruz. Eshablar savaşa öyle giderlerdi ki biliyordu ki savaşta şehit düşmek onlar için rahat ve mutluluk olacak. Eğer bir sıkıntı görürlerse savaşta ona sıkıntı demezlerdi. Onun rahat olduğunu düşünürlerdi. Eshabların çokluğu ile bu gibi olaylar vardı tarihlerde. Allah yolunda öldürülmeyi kendileri için rahat gördüler. Mesela hafizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları bir kabile gönderdiği tebliğ için Haram bin Milhan dahi onlarda vardı. İslamiyet'in mesajını alarak Amir bin Tufeil'e gitti ve diğer ashablar geride kaldılar. Başlangıçta Amir bin Tufeil ve onun arkadaşları münafıkane bir şekilde onlara yemek verdiler ve ondan sonra tebliğ yapmaya başlayınca onlardan bazı yaramazlar bir adamın birisine işaret ettiler ve o Haram bin Milhan'a arkadan saldırdı, düştü ve düşer düşmez ağzından çıktı. Allahu Ekber. Fuztu ve Rabbil Kaaba. Kabe Rabbinin adına yemin ediyorum ki ben necata kavuştum. Sonra o yaramazlar diğer ashabları sardılar. Onlara saldırdılar. O zaman Hazreti Ebu Bakır'ın azat ettiği köle Amir bin Buhayra hicret zamanında Resulullah ile birlikte diyor yolculukta onun zikri vardır. Onun katili daha sonra Müslüman oldu. Müslüman olmasından dolayı bunu beyan ederdi. Ben Amir bin Fuhayra'yı şehit ettim. Onun ağzından hemen çıktı. Fuztu vallahi. Allah adına ben yemin edim ki ben muradıma ulaştım. Bu olaylar anlatıyor ki eshablar için ölüm mutluluk verici olurdu. Üzüntü verici değil. Sonra Necid'in bazı kimseleri Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiler. Müslim Maud diyor. Ben bunu terk ediyorum diyorum. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh'ın referansını okuyorum. Bunun olayın detaylarını beyan ederek şöyle yazıyor. Adamın birisi Abu Bara Amiri. Vast Arab'ın kabilesi Banu Amir'in bir reisiydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi. Görüşmek için. Kendisi şefkat ile ona İslamiyet'in tebliğini yaptı. O da zahiren çok dikkatle konuşmasını dinledi. Ancak Müslüman olmadı. Tabii ki Resulullah arz etti. Siz bana bazı eshabları Necid'e doğru gönderin. Oraya giderek Necid ahalisine İslamiyet'in tebliğini yapsınlar ve umarım ki Necdi kimseler sizin davetinizi reddetmeyecekler. Resulullah dedi ki ben Necid'lerdekilere güvenmiyorum. Abu Bara dedi ki siz üzülmeyin. Ben onları koruyacağım. Garanti veriyorum. Abu Bara bir kabilenin reisiydi. Onun güvencesine inandı Resulullah ve ashabın bir cemaati Necd'e doğru gönderdi onları. Bu tarihin rivayetidir. Buhari'de vardır ki Kabail Reyl ve Zakvan vesaire meşhur kabile Benu Süleym'in dallarıydı. Onların birkaç kimse Resulullah'ın hizmetine geldiler ve İslamiyet'i göstererek arz ettiler ki bizim kavmimizden İslamiyet düşman olanlar aleyhinde bizim yardım edin. Ne biçim yardım? Tebliği yahut asker
istiyorlardı. Onu beyan etmediler. Birkaç kişi gönderilsin. Resulullah da birkaç adamı gönderdi. Her iki rivayete göre durum böyle olabilir. Zeyl ve Zukman'ın insanlarla birlikte Abu Bara Amri kabila Amir'in reisi belki gelmiş olacak. Onlar tarafından Resulullah ile konuşmuş olabilir. Tarihi rivayete göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurması, ben Necid ahalisine teselli içinde değilim. Bunun cevabı vermesi, siz üzülmeyin, ben garanti veriyorum. Sizin hesaplarınıza bir sıkıntı gelmeyecek. Buna işarettir ki Abu Bara ile birlikte Reyl ve Zikran'ın insanları vardı. Resulullah üzüntü içindeydi. Vallahu alem. Her neyse. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 04 Hicri'de Munzir bin Amr Ansari'nin amirliğinde Eshapların bir partisini gönderdi. Ansardan idiler onlar. Ve sayıca 70 idiler. Hemen hepsi kari, yani Kur'an bilen kimseler idi. Gücüleyin gündüzün odun toplarlardı ve geceleyin Kur'an okurlardı. Öyle bir yere gittiler ki bir kuyu yüzünden beri Mauna adıyla meşhur idi. Onlardan birisi Haram bin Milhan, Anas bin Malik'in dayısıydı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından İslamiyet'in mesajını alarak kabile Amir'in reisi Abu Bara Amir'in yeğeni Amir bin Tufail'in yanına gitti. Ve diğer hesapla geride kaldılar. Haram bin Milhan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elçisi olarak Amir bin Tufail ve onun dostlarına ulaştı. Onlar başlangıçta münafıkane bir şekilde ziyafet verdiler. Ondan sonra oturdular ve İslamiyet'in tebliğini yapmaya başladılar. Bazı yaramazlar o arada adamın birisine işaret ettirerek arkadan vurdular. Orada öldürdüler. O zaman Haram bin Milhan'ın ağzı üzerinde bu kelimeleriydi. Allahu Ekber fuztu ve Rabbil Kabete. Allahu Ekber, Allah adına yemin ediyorum ki ben muradıma ulaştım. Amir bin Tufail Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elçisini öldürmekle kalmayıp ondan sonra Bani Amir'in insanlarını kışkırttı. Müslümanların geri kalan cemaatini öldürsünler. Onlar inkar ettiler ve dediler ki biz Abu Bara'nın sorumluluğu varken Müslümanlara saldırmayız. Bunun üzerine Amir Kabus Süleym kabilesinden Banu Rel ve Zakvan ve Sayyah ve Sare'yi Buhari'nin rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları birlikte aldılar ve o zavallı kimselere saldırdılar. Bu vahşi insanları geldiklerini gördüler. Dediler ki bizim sizinle bir düşmanlığımız yok. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bir iş için geldik. Savaş için gelmedik. Fakat onlar hepsini öldürdüler. O hesaplardan oradaydılar. Yalnız bir kişi topal olan birisi kurtuldu ve dağ üzerindeydi. Onun adı Kab bin Zeyd idi. Bazı rivayetlerden anlaşılıyor ki ona dahi saldırdılar kafirler ve yaraladı. Onu ölü olarak zannettiler. Fakat canı daha vardı ve o kurtuldu. Her neyse eshabın bu cemaatinden iki Umayya bin Zumri ve Munzir bin Muhammed develerden ayrı otlatıyorlardı hayvanları. Onlar kendi evine geldiler ki orada kuşlar uçuşuyor. Onlar anlıyorlardı. Hemen anladılar ki bir savaş olmuştur. Geri geldiler zalim kafirler. Onların yaptıkları gözlerinin önündeydi. Bu manzarayı görünce istişare ettiler. Ne yapmamız lazım? Adamın birisi dedi ki buradan hemen geri gitmemiz lazım. Medine'ye giderek Resulullah'a haber vermemiz lazım. Öteki bunu kabul etmedi. Ve dedi ki ben buradan gitmeyeceğim. Bizim amirimiz Munzir bin Amr şehit olmuştur. İlerledi ve savaştı ve şehit oldu. Öteki Amr bin Umayye idi onun Amri adı. Kafirler yakalayarak onu esir aldılar. Galiba onu bile öldüreceklerdi fakat öğrendiler ki kabile Muzır'dandır. Amr bin Tufail Arap'ın geleneğine göre onun
alnından birkaç saç kesti ve onu hür yaptı. Ve dedi ki benim annem bir köle azat edeceğini söylemişti. Ben seni bırakıyorum. Yani bir Umayya Zamri ve Ka'b bin Zeyd 2 kişi kurtuldu. Kafirler onu ölü olarak bıraktılar. Beri Mauna zamanında şehit olanlar eshablardan Hz. Ebu Bakır'ın azat ettiği köle ve İslamiyet'in eski Amir bin Fayra dahi vardı. Adamın birisi onu öldürdüydü, Cabbar. Sonra Müslüman oldu. Müslüman olmasının sebebini şu beyan ediyordu. Ben Amir bin Fayra'yı şehit ettim. Onun ağzından hemen çıktı. Fusto vallah. Allah adına yemin ediyorum ben muradıma ulaştım. Cabbar diyor ki ben bu kelimeleri dinleyerek çok hayret ettim. Ben onu öldürdüm ve o diyor ki ben muradıma ulaştım. Bu ne demek? Daha sonra ben insanlara sebebini sordum. Ben öğrendim ki Müslümanlar Allah yolunda can vermeyi en büyük başarı görüyorlar. Ve benim üzerimde o kadar etkisi oldu ki bu etki yüzünden ben Müslüman oldum. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi hesaplarını Bere Mauna'nın olayı ve onlara ulaştı ve hemen ve üzüldüler rivayetlerde vardır. Öyle Resulullah daha önce o kadar üzülmemişti. Daha sonra da üzülmedi o kadar. 80 eshabilerinin aldatarak öldürülmeleri ve onların çoğu hafız idiler ve bir nefs kimseler idi. Vahşiyane geleneğini göz önünde bulundurarak bu küçük bir olay değildi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için bu haber 80 oğlunun vefatına benzer idi. Hatta ondan daha büyük idi. Çünkü manevi bir kimse için manevi irtibat en sevgili olur. Maddi bir akrabalıktan daha fazla. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok sadme gördü. Neyse sabır emir edilmiştir. Haber dinleyerek inna lillahi ve inna ilahe raciun dedik ve bu sessiz kaldı. Haza amru abi baraha fakat kunta lehâza kârehan mutakhavvifan. Bu Abu Bara'nın semeresidir. Yoksa ben onların gönderilmesini istemiyordum ve Necid ahalisi tarafından bu bir aldatmacadır. Sonra zikir var. Hazret Sa'd bin Havla kabile Banu Malik bin Amir bin Luay'den idi. Bazılara göre Banu Amir'in halifi idi. Faris ahalisinden idi. Çünkü Yemen'e gelerek oraya yerleştiler. Amir bin Sa'd babası Sa'd bin Vakas'dan rivayet eder. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Haccatul Veda zamanında beni iadet etti. Ben ölüme yaklaştıydım hastalanarak. Ben arz ettim ya Resulallah. Benim sıkıntım öyle ulaşmıştır ki siz görüyorsunuz. Ben zenginim. Ve benim varisim bir kız vardır. Başka birisi yok. Ben 2/3 malını sadaka edeyim mi? Resulullah dedi ki hayır. Ben arz ettim. Ben yarısını sadaka edeyim mi? Dedi ki hayır. 1/3'ünü yap ve o da çoktur. Sonra dedi ki varislerini iyi durumda bırakman muhtaç bırakmaktan daha iyidir. İnsanların önüne el uzatsınlar. Sen Allah-u Teala'nın rızasını isteyerek ne yaparsan onun ecrini alırsın. Bir lokma karının ağzına koyarsan onun dahi ecri vardır. Ben arz ettim ya Resulallah. Ben dostlarımdan geri mi bırakılacağım öldükten sonra? Dedi ki hayır. Hayır amel yaparsan Allah-u Teala'nın rızasını bakımından yüksek derece ulaşırsın ve geri bırakılmayacaksın. Uzun zaman verileceksin. Sonunda kavimler senden istifade edecekler. Sonra dedi ki ya Allah benim hesaplarımın hicretini tamamla ve onları geri gönderme. Fakat Sa'd bin Havla diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için üzüntü gösterdi.
O da Mekke'de vefat etti. Bir rivayette vardır, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Havla için üzülüyordu. Mekke'de öldü. Çünkü Mekke'den kim hicret ettiyse onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istemiyordu ki geri gitsin. Hac ve umreden daha fazla orada ikamet etsin. İstemiyordu. İsmail bin Muhammed bin Sa'd'dan rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sahib bin Ömer Kari'ye emir etti. Eğer Sa'd bin Havle Mekke'de vefat ederse Mekke'de defnedilmesin. Ve başka bir rivayete göre Hazreti Sa'd bin Abi Vakas hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, eğer burada ölürse Mekke'de defnedilmesin. Hazreti Sa'd bin Havla Haccatul Veda zamanında vefat etti. Onun zevcesi hamileydi. Onun vefatı üzerine vefattan hemen az sonra çocuk doğdu. Belli bir müddet sonra çocuk doğdu. Rivayetlerde vardır 25 gece belki daha az zamanda çocuk doğdu. Nikah verenler için süslendi. Ondan sonra Abu Sanabil bin Vukak Bani Abduddar'ın birisiydi. Geldi onun yanına. Bakik diyor ki ben niye seni görüyorum süslü? Belki nikahlanacaksın. Allah adına yemin ediyorum ki sen nikahlanamazsın. 4 ay 10 gün geçmedikçe. Sübeyye diyor ki bana böyle dediği zaman ben akşamleyin elbise giydim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldim ve sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fetva verdi ki ben vaz-ı hamil yaptıktan sonra helal oldu. Ben istersem evlenebilirim. Bazı meseleler bile öğreniliyor. Abu Haysam At-Tahyan vardır. Onun zikri vardır. Kardeşinin adı Ubeyd yahut Atik bin Tehyan idi. Tayyihan. Uhud gazvesine katıldıydı. Hazret Abul Haysam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Rivayet vardır. Ben ilk olarak beyat edenim. Nasıl beyat edelim? Dedi ki şu sözüm üzerine beyat edin. Nasıl ki Musa'ya Bani İsrail beyat ettiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Abul Haysam ve Hazret Usayd bint Huzayri kabile Bani Aşere nakib gönderdiydi. Nakib olarak gözetleyici. İki kılıç olurdu savaşta. Onun için seyfen bile deniyor. Zus seyfen. 2 kılıçlı. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır. Cengi Siffin'de Hazreti Ali tarafından savaştı ve şehit oldu. Sonra zikri vardır. Hazreti Asım bin Sabit Hazreti Asım'ın bir oğlu Muhammed idi. Hind bint Malik'in karnından idi. Hazreti İmam Razi Uhud Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında olanlar hakkında Hazreti Rabi dahi beyan etmiştir. O da beyan etmiştir bir ayetin şerhinde. Hazreti İmam Razi 14 hakkında kesin şehadet veriyor ki onlar oradaydılar. Ve onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanını bırakmadılar. Orada muhacirlerden Hazreti Ebu Bakir, Hazreti Ali, Şia diyorlar ki Hazreti Ali tek başınaydı. Burada Hazreti Ebu Bakir, Hazreti Ali, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Abi Vakas, Talha bin Ubeydullah, Hazreti Abu Ubeydah bin al-Cerrah ve Hazreti Zübeyir bin Avvam idiler. Ansardan Khubab bin Munzir, Hazreti Abu Dujana, Hazreti Asim bin Sabit,
Hazret Haris bin Simma, belki Sal bin Huneyf ve Sal bin Huzeyr bile vardı. Hazret Sal bin Muaz dahi vardı. 8 o kimselerdi ki ölüm üzerinde yemin ettiydiler. 3 muhacirlerden idiler, 5 eshablardan idiler. Ve çok tuhaftır. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hizmetçilere ihtiyacı vardı. Ölüm üzerinde yemin edenlerden hiç 8 kişiden birisi vefat etmi. Allah-u Teala onları korudu. Ondan sonra Hazret Sal bin Hudeyf Ansari'nin zikri vardır. Hazret İbni Abbas'tan rivayet edilmiştir. Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte 100 deve vardı. Onlardan birinin üzerine Hazret Mikdad bin Asvad vardı. Öteki üzerinde Hazret Musa bin Umer ve Sal bin Huneyf idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları yolda o develere sırayla binerlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Ali ve Hazret Marsad bin Abi Marsad, Hazret Hamza bin Abdülmuttalib bin Halifi idi. Bunlar sırayla bir deve üzerine binerlerdi. Uhud'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında kalanlardan Hazret Sal bin Huneyf'in zikri dahi vardır. Yusayr bin Amir'den mervidir. Bir defa ben Hazret Sahal bin Huneyf'in hizmetine gittim ve arz ettim. Öyle bir hadis bana söyleyin ki Fırka-i Haruri yani hariciler konusunda siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş olursunuz. Dedi ki ben yalnız şu kadar sana beyan edebilirim. Benim duyduğumdan daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir kavmin zikrini yaparken gördüm. Buradan çıkacak Irak'a işaret etti. Onlar Kur'an okuyacaklar fakat onların hançerinden aşağı inmeyecekler. Nasıl ben dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir alametini dahi beyan etti. Dediler ki ben dinlediysem o budur. Daha fazla ben bir şey söyleyemem. Sen kendin tahmin et şimdi. Hazret Ali Sal bin Huneyf'in cenaze namazını kıldırdı. 5 takbir söyledi. Sana dediler ki bu 5. takbir nedir? Hazreti Ali dedi ki bu Sal bin Huneyf'tir. Bedir ashabındandır. Ve Bedir ashabına Bedir'den olmayanlar üzerinde üstünlük var. Ben size onun üstünlüğünü söylemek istiyordum. Anlatmak istiyordum. Sonra Hazreti Cebbar bin Sakhr'ın zikri var. Seriye Hazreti Ali 9 Hicri'de Rabiul Ahil'de olduydu. Onunla alakalı olarak şöyle yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye 150 kişiyle beraber Banu Te'ye gönderdi. Banu Te'nin bölgesi Medine'nin kuzey batısındaydı. Bu seriye için Hazreti Ali'ye bir bayrak verdi ve bir beyaz bir siyah 2 bayrak verdi. Sabahleyin saldırdı ve onların putunu yok etti. Hazreti Ali Banu Te'den çok ganimet malı ve esir alarak geri döndü. Bu seriyede liva Hazreti Cevad bin Sakhr'ın elindeydi. Hazreti Ali dostlarından fikir sordu. Hazreti Cebbar bin Sakhr dedi ki gece biz binekler üzerinde geçirelim ve sabahleyin hemen saldıralım. Hazreti Ali bunu sevdi. Hazreti Cabir bin Talha'da rivayet var. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in solunda duruyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni yakalayarak sağa koydu. Sonra diğer ashabları arkasından durdurdu. Bir rivayet var Hazreti Ömer bin Abi Vakas, Amr bin Muttalib, Ömer bin başka bir rivayete göre Asim bin Said kendisini şehit ettiydi.
Sakhr'ın zikri bitti. Hazreti Ömer bin Vakas'ın zikri var. Onun hakkında rivayet var. Geri kaldıydı. Onu Amr şehit etti ve başka rivayet var. Ömer bin Abi Vakas'ı Asim bin Said şehit ettiydi onu. Bir rivayet şöyledir. 9 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Utba 20 insanla birlikte kabile Hasam'ın bir dalına gönderdi. Tıvala bölgesindeydiler. Onlar emretti. Birdenbir onlara saldırın. Bunlar 10 bine binerek gittiler. Don deveye. Sırayla onu kullanıyorlardı. Adamın birisini yakalayarak dediler. Onların önünde sessiz gibi gösterdi. Sonra yüksek sesle kabilesini ne haber verdi. Onu öldürdüler. Sonra Utbe kabileler uyudular ve onlar sonra hemen saldırdılar. Her ikisi arasından birçok kimse yaralandı. Hazreti Utba birçok insanı öldürdü. Sonra onların hayvanlı ve kadınlarını Medine'ye getirdiler. Humus'tan sonra dörder deve eline geçti ve 10 keçiye eşit olurdu bir deve. İmam Bagavi diyor ki Hazreti Ukba bin Amir'den bir hadis rivayet edilmemiştir. Burada bu eshabların zikri burada tamamlanmış oldu. Bununla birlikte ben Pakistan'daki Ahmediler için dua için söylüyorum. Dua edin. Şu andaki durum orada kolaylık versin ve insaf eden ve yasa yürürlüğe koyan Allah ve Resul adına zulüm edenleri cezalandırsın Allah-u Teala. Sonra Burkina Faso için bile dua edin. Orada daha şiddet var. Zulüm ediyorlar Allah Resul adına. Sonra El Cezayir için bile dua edin. Orada bile hükümet yöneticileri yanlış bir şekilde zulüm yapıyorlar Ahmediler üzerine. Allah-u Teala hepsini korusun. Özellikle sadakalara ve dualara çok önem verin. Allah-u Teala muhaliflerin şerrinden her birimizi korusun. Ondan sonra ben Cuma'dan sonra cenaze dahi kıldıracağım. Gayb cenazeleri zikrini yapacağım. Birinci zikir Mukarrem Muhammed Reşid şehidin zikridir. Çaudhry Bisharat Ahmed'in Gotriyala Gujarat'ın oğluydu. İki Ahmediye düşmanları evine gelerek 19 Şubat günü kurşun atarak öldürdüler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehadet zamanında 70'ten daha fazla yaşındaydı. Detaylara göre Muhammed Reşid Bey Gotriyala'daki evinde oturuyordu. Orada bölge insanların hizmeti için homeopatik dispanser açtıydı. Köy ve etraftaki insanlar ondan istifade ederlerdi. İki genç ilaç almak bahanesiyle geldiler. Dispansere girdiler ve kurşun attılar. Anlıyor ki kurşun atan Kur'an hafiziydi. Şehit merhumun alnı üzerine kurşun vurdu ve orada yerinde vefat etti. Sonra kaçtılar katiller. Şehit merhumun bir hizmetçisi onu öğrendi. Polise haber verildi. Sonra diyor ki bu saldırganın bir naaşı Hafız Kur'an'ın naaşı öğrendiği nasıl öldürüldüğünü öğreniyor polis. Ötekini Allah-u Teala polis yakaladı. Burada en azından bu oldu ki polis onu yakalamıştır. Şehit merhumun Hazreti Munşi Sultan Alem vasıtasıyla Ahmedi oldular. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabı idi. Gotriyala Gujarat ilinde yaşıyordu. Ve okulda hoca idi. Öğretmen. Gotriyala'dan 1906 senesinde Kadiyan'a giderek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettiydi. Şehit merhum liseden sonra askere gitti.
ondan sonra geri geldi. Ailesiyle birlikte Norveç'e geldi. Norveç'in vatandaşlığı vardı. Pasaportu, fakat yine geri gitti köyüne. Norveç'e gidip gelirdi. İnsanların hizmeti için free homeopatik dispanser açtı. Sonunda kadar onu devam ettirdi. Musi'ydi. Şehadet zamanında Sekreteri İslah-ı İrşad olarak görev yapıyordu. Çok seven bir kimseydi. Her birisine ile dostluğu vardı. Halk hizmetini yapardı. İnsanlara, anaçlarına bakmadan hizmet ederdi. Hilafeti seviyordu. Misafirperverlik onun bir vasfıydı. Merkezdeki misafirlere çok hizmet ederdi. Namazlara bağlı ve medical kamp kurardı bedava. Onun yeğeni Fil Dişi sahilinin murabbisidir. Diyor ki şehit çok sevilen bir zat idi ve halk hizmetiyle dâ-i-illallah ve fakirleri seven bir kimseydi. Elinde şifa vardı. Allah verdiydi. Çok dikkatliydi. Onun karısı şehit merhumun Muin Akhtar Hanım rüya gördü ki saldırı yapılmıştır. Canlı almasını çalışıyor birisi. Dikkat et diye söylediydi, uyardıydı. Şehit merhumun bıraktığı kimselerde karısı Muin Akhtar Hanım Norveç'te yaşıyor ve 2 oğul ve 5 kız vardır. Bir kız Pakistan'dadır, diğerlerin hepsi dışarıdadırlar. Balık in charge Norveç Mahmud Kalo yazıyor. Şahit Mahmud Kalo çok iyi bir insandı. Norveç'te homeopatik ilaçlarla birlikte insanlar hizmet etti. Şimdi emekli ayrıldıktan sonra 13 seneden beri köyünde ikamet ediyordu. İnsanlara hizmet ediyordu. Bu arada Norveç'e dahi gelirdi arada bir. Elinde şifa vardı. Hastaların yardımı için daima hazır olurdu. Eve giderek bile ilaç verirdi. Karısı kendi akrabalarından idi. Önce biat etmediydi. Kocasına muhalefet bile etmedi. Bütün çocukları Ahmedilerle evlendirdi. Sonra 2018 senede Norveç'e geldi ve karısının biatini yaptırdı. Dedi ki ben bu gayeyle geldim ki karımı yaptırayım. Pakistan'da muhalefet çok fazladır. Korkutuyorlar. Fakat orada fakirlik çoktur. İnsanlar ilaç satın alamıyorlar. Benim yüzümden insanlar bedava tedavi görüyorlar. Ve ben ölümden korkmuyorum. Ölüm bir gün mutlaka gelecek. Hizmet ediyor. İnsanlığın hizmeti ve kolay bir şekilde hiç korkmadan yapıyor. Allah-u Teala Muhammed Reşid şehide rahmet eylesin ve şehit merhumun akrabalarına sabır ve hafıza versin. İkinci zikir, iki kişi var. Mukarreme Amani Balsalam Macavis ve Salah Abdülmuin Kureyş. İskenderun Türkiye'den. Sadr Cemaat yazıyor. 6 Şubat günü 2 büyük deprem oldu Türkiye'de. Orada 2 Ahmedi şehit oldular. Anne baba oğluydu. Anne oğul. Genel olarak bütün Ahmediler korundular depremden. Bazı kimseler yaralandılar az buçuk. Vefat edenlerden 23 yanında Amani İslam 23 yaşındaydı. İskenderun cemaatinden idi. Abdülmuhin Kuteş'in karısı ve İskenderun cemaatin başının geliniydi. 2 ayında kocasıyla birlikte biat ettiydi. Onun kayınpederi anlatıyor. Depremden bir gün önce Amani'ye sordu. Sen biat ettiğini söyledin mi ahalisine? Amani Hanım dedi ki evet. Ben annemi babama Ahmedi olduğumu haber verdim. Salabi diyor ki Amani Bey bundan çok memnun idi. Onun annesi babası
çok büyük tepki göstermediler Ahmedi oluşundan dolayı. 3 oğlu dahi vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Her ikisi enkaz altında kaldılar ve o Emani Hanım bir koca bıraktı. 6 yaşında bir kız dahi bıraktı. Şemsuddin Malabari diyor ki Amani Hanım, onun kocası Abdülmin Kuteş Suriye'den hicret ederek Türkiye'ye geldiydiler. Amani Hanım çok ihlas, kanaat sahibi bir kimseydi. Gecikmedi, biat ettikten sonra kardeşlerinin dahi tebliğ yaptı. Benim karım beyan ediyor. Özellikle not etti. Merhum kendi kayınlarıyla birlikte yürürdü ve hepsini severdi. Biat günü çok mutluydu. Çok ihlas ile biat etti. Allah-u Teala mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Üçüncü zikir. Maksud Ahmed Munib Murabbi 15 Şubat günü kalp krizi yüzünden vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musi idi. Onun babası Çavdri Can Muhammed 1974 senesinde Ahmedi olduydu. 1991 senesinde Cami-i Emin'den Mübaşşir diplomasını aldı. Sonra Nazaret İslah Irşad Merkeziye değişik şehirlerde Pakistan'da hizmet etti. 1998 seneden 2006'ya kadar Kenya'da görev yaptı, Doğu Afrika'da. Sonra Pakistan'a geri döndü. Bugünlerde Kuveyt'te mürabbi olarak görev yapardı. Karısı dışında bir oğul ve 2 kız bırakmıştır. Nazır-ı İslah Irşad bile yazmıştır. Çok ihlas sahibi, vefalı, çaba sarf ederek iş yapan bir mürebbiydi. Kuveyt'taki mürabbi Abdülvekil yazıyor. Vakıflara saygı gösterirdi. Bilmediği şeyi hemen çekinmeden bana sorardı. Ben yaşça ondan çok küçüktüm. Kenya'da uzun zaman geçirdi ve Kenya'nın zikri mutlaka olurdu. Kenya ve Kenya'daki insanların sevgisi onların kalbine girdiydi. Diyordu ki Kenya'daki insanlar ihlasta çok ileri safhadadırlar ve çok seven kimselerdir. Kaid Meclis Ferid Mübarek yazıyor, diyor ki çok nefis, pak, din hizmetini yapan, kendisini hilafeti çok seven bir kimseydi. Ben öğrendim. Çok büyük bir murabbi buraya geliyor. Cemaat onu görüyor. İhtiyacı vardı ona. İlk görüşte benim kalbime girdi. Kuveyta camisinde ilk hutbe verdiği zaman herkes onu methetti. Çok misafirperver birisiydi. Her birisini davet ederdi ve hizmet ederdi. Cemaat için bir sancı vardı kalbinde. Gözlerinden belliydi. Konuşurdu. Öyle coşku olurdu ki dinleyenlerin gözünden yaşlar akardı. İclaslara toplanırdı. Cemaat için toplantılara katılırdı. Her insana fikir vermeye çalışırdı. Cemaat bilgisi bile çoktu hazine olarak. O kadar kibar idi ki öyle bir kibar bir insan ben hayatımda görmedim. Geçen cuma günü onun yüzünde bir nur vardı. Onu gördüm. Nazım Umumi ile birlikte Murabbi Bey'e söyledim. Bugün çok güzel, yakışıklı görünüyor. Ben bilmiyordum ki bu onun son cumasıdır. Ondan sonra vefat etti. Allah-u Teala
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر